cofio'n Green Man blwyddyn diwetha, pawb yn rhedeg rownd yn bod fel, "Oh my God, chi wedi gweld y secret bar, chi wedi gweld y secret." Beth yw'r thing sy'n neud eich gwyl chi y gwyl mwyaf unigryw? Dim amserlen. Bob dydd, ti'n cael gwybod pryd mae'r slot y bands ymlaen, ond does 'na ddim enw i'r slot. O, so wedyn, diddorol. Dwi'n meddwl, rhai o'r gwyliau dwi wedi bod yn, rhai o'r fatha'r unexpected set, o bandiau ti ddim yn meddwl mynd i weld, ydy ti wedi joio fwyaf. Mae yna ddau lwyfan, ti'n cael gwybod pryd mae'r bandiau, pryd mae'r slots felly, a maen nhw'n mynd nôl mlaen rhwng ei gilydd, ond ti'n gwybod beth pa fand sydd wedi chwarae'r slot yna. Molly. Fi actually yn eitha lico'r syniad o ffindo talent newydd mewn gwyl. DJ stage, lle mae pobl yn gallu dod, just plug and play fath o beth. Cool. Fi'n lyfo hwnna. So mae yna fel time slots o awr, and whoever's there, plug in, play. Felly bydd y cerddoriaeth yn newydd a gwahanol trwy'r dydd. Ti'n gwybod pan ti'n mynd mewn i fel farchnad a mae yna fel happy and sad Oh, ie. button. Ie, Mae pobl wedyn ni yn gallu pleidleisio ar gyfer pwy bydd yn headline o'r pabell yna ar y noson olaf. Fi yn caru plug and play nights, achos mae e gallu bod yn absolutely chaotic, neu y peth gorau ti erioed i gweld. Palmer's Plug and Play. Oh, mae mae di enw meddwl iddo fe hefyd. teitl. Oh my god.